Korana kona mumkonikira imena mumkonikira ine pano pamuno parezi mazvashitemo imena mumna revo ino inesona ine revo yani vana rumira heni hembura tenge na kumba kwa ine semai Kapasir pemakaian ini. Oh, ini apa? Oh. Oke, sudah sih balik. Baru pasai. Yudun pasi nambah ya. So, ini sa kumba sudah sih balik. Usamu sana. Dito. Naunga siya. Bumili makore. Siya. Dito. Usanga mwanarume? Ni usanga mwanarume. Ndipano ni kumunga kari watu wazingo za mniona. Zinake njia mwana? Special. Uza kumuona pala wafika. So mzomerenga wanarima kutana dama. Oh, kachinoka ngosi. Boko. Ya. Njira. Njira. Moni. Ndio mnyane mkana. Ngali kumwona nipo imwe. Yafu kushitika. Kwe nanga uli bebe unaona kuti mbo. Kushimbira ukazakaya kuti nyumba undapangire ndi. Ndinashagurira. Ndapange byose be. Okay. So munga promisira gamoto naile kamba waro hapo mushibirira so nchito hapa njema kandi ne bwana confess. So nchito na uso izakale huko bantu wanyako kumba kutingeni kakapangira tunyake. So tie nifike pa banki hapo ngati wakakandrama kuti usakalete nyumba na kula chakula. Okay. Nyambani nukusangeke? Ndito maonekero ya kukusisika. Mwana rumu nganiro kansunga poine yura. Msunga nayo muno ofumengi. Mwana rumu kansunga ndine hapa mwana kuyo kutamdiro wadrama ku banki. Uyu wafumenge chikuwa mwanarume yura para wazengi muno nevini vavengi. Mwanarume ukanikumba yura. Mwanarume yura ni manyingi ndiwanga mzomera waka ini. Ayai. Mwaza mfuma.